Cuando tu bomba de agua se quede trancada, haga este ruido y no gira, para arreglarlo en menos de un minuto solo tienes que buscar un destornillador y sacar esta tapita trasera. Y listo, miren, ya lo saqué por completo ya. Y como primera opción para arreglarlo van a echarle spray en aceite, desengrasante 3 en 1 o cualquier cosa que tengan a mano que hagan que estas aspas giren. Si aún así sigue sin funcionar y solo giran las aspas más no el eje, como segunda opción buscan una maderita y la ponen en el mismo eje y golpean suavemente. Y ahora sí vamos a probarlo para ver si sube el agua a los tanques elevados. Y ahí está, miren. Bueno, y ahora sí, después que arreglamos el motor, miren cómo se llena el tanque. Miren, ahora sí, miren cómo se llena. Pueden ver la importancia del motor. ¿Para qué se utiliza? Para llenar estos tanques que tenemos en nuestros techos.